da ni cyhoeddiadau dyn o'r pethau dwi'n sbio ar hyn o bryd. Felly, da ni'n ehangu rwan hefyd, felly da ni'n amlwg yn gweithio ar trena, ond da ni hefyd yn sbio ar bysia hefyd. Felly, mae'n bwysig iawn gweithio fo'r cymuned hefyd i ddod i ddallt, be ydych chi'n galw yr ardal yma. Ydych chi'n galw fo'n Abermaw, ydych chi'n galw fo'n Bermo, be ydych chi'n galw fo. Gathen ni sgwrs diddorol yn fiawnol, achos oedden ni sôn am ffordd bala yn Dolgella. Does na ddim bala road, dwi'n meddwl. Ffordd bala ydi o, ti'n gwybod, felly mae'n bwysig yn gyntaf bod yn gyson, dwi'n meddwl, ond hefyd gael yn gywir. So, mae'n bwysig ofnadwy. Felly beth ti'n neud yn fanna, mae yna rei pethau sydd ddim yn, a dyn nhw rioed wedi cael eu cyfieithu, a mae'n gyfrifoldeb yna ni fel Trafnidiaeth Cymru i adlewyrchu hynny. Yndi, mae o'n bwysig, be dwi hoffi wneud ydy gweithio fo staff ni, gweithio fo cwsmeriad ni, a gweithio fo cymunedau ni. A dwi'n meddwl mae hwn yn rhan mawr sy'n effeithio pob. Mae pob yn byw yn rhywle. Mae pob efo, dyma di enw stad fi. A dwi'n meddwl, os wyt ti'n eistedd bus neu tren, a maen nhw'n deud o'n anghywir, neu maen nhw'n deud rhywbeth sydd dipyn yn off, ti fatha, mae'n mynd i dy galon dipyn bach, dydy. A mae'n bwysig sbio ar hefyd, dim just enw stryd neu enw ardal, ond da ni'n sbio ar adeiladau, tirnodau, bob math o lefydd hefyd. So mae'n bwysig iawn. A dwi'n rili hoffi hefyd y gwaith mae Amgueddfa Cymru di wneud yn ddiweddar, achos maen nhw wedi penderfynu rwan Amgueddfa Cymru ydyn nhw, dim Museums of Wales. A dwi'n meddwl hynna'n cam rili pwysig i gymryd i ddeud, da ni ddim yn fod yn ofyn bod di rhywun methu deud am geddfa. Mae pob yn gallu. Pam dylen ni jyst galw ni'n hunan yn hynny, so mynd gret.